ជំរាបសួរនាងខ្ញុំឈ្មោះច័ន្ទសាវាងបង្រៀននៅថ្នាក់ទី4នៃសាលាបឋមសិក្សាគំរូក្រុងកំពង់ឆ្នាំងខេត្តកំពង់ឆ្នាំងសួស្តីកូនៗទាំងអស់គ្នាចាតើថ្ងៃនេះកូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយជាឬទេអ្នកគ្រូសង្ឃឹមថាកូនៗទាំងអស់គ្នាពិតជាបានសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាណាចាអ្នកគ្រូក៏សុខសប្បាយដែរហើយអ្នកគ្រូមានមោទនភាពណាស់ដែលថ្ងៃនេះបានមកជួបកូនៗម្ដងទៀតសារជាថ្មីចា ទន្ទឹមនឹងនេះដែរដោយសារតែសម័យកូវីដកំពុងតែរាតត្បាតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងព្រមទាំងនៅលើសកលលោកទាំងមូលអញ្ចឹងសូមកូនៗទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចអនុវត្តអនាម័យតាមការណែនាំរបស់ក្រសួងសុខាភិបាលដោយលាងដៃនឹងសាប៊ូអាល់កុលឬមួយក៏ជែលនៅពេលដែលកូនៗចេញទៅខាងក្រៅសូមរក្សាគម្លាតសុវត្ថិភាពព្រមទាំងពាក់ម៉ាស់ឲ្យបានត្រឹមត្រូវជាប្រចាំចា សម្រាប់ថ្ងៃនេះកូនៗទាំងអស់គ្នាមកជួបអ្នកគ្រូតាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនានាដើម្បីចូលរួមរៀនមុខវិជ្ជាគណិតវិទ្យាថ្នាក់ទី4ចា៎អញ្ចឹងកូនៗទាំងអស់គ្នាអាចចូលរួមរៀនជាមួយនឹងអ្នកគ្រូបានតាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយដូចជាទូរទស្សន៍ទូទៅកលេខ2ទូរទស្សន៍ដេជោ DTV ប៉ុស្តិ៍លេខ22 តាមហ្វេសប៊ុកជាផ្លូវការរបស់ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាព្រមទាំងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយផ្សេងៗទៀតចា៎ សម្រាប់ការចូលរួមរៀនជាមួយអ្នកគ្រូនៅថ្ងៃនេះសូមកូនៗទាំងអស់គ្នាត្រៀមនៅសម្ភារៈមួយចំនួនមានដូចជាសៀវភៅសិក្សាគោលថ្នាក់ទី4គណិតវិទ្យាចា៎មានសៀវភៅប៊ិចបន្ទាត់ក្តារឈ្នួននិងហ្វឺតជាដើមចា៎អញ្ចឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមនៅមេរៀននៅថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូក៏ចង់ដឹងផងដែរថាការពីថ្ងៃមុនកូនៗចាំទេថាអ្នកគ្រូបានបង្រៀនកូនទៅលើមេរៀនអ្វី ចា៎អញ្ចឹងការពីថ្ងៃមុនកូនទាំងអស់គ្នាបានសិក្សាជាមួយអ្នកគ្រូនៅមេរៀនប្រភាគគឺការរៀបលំដាប់ប្រភាគដែលមានភាគបែងដូចគ្នាអញ្ចឹងដើម្បីរៀបលំដាប់ប្រភាគដែលមានភាគបែងដូចគ្នាតើកូនត្រូវធ្វើដូចម្ដេចចា៎ដើម្បីរៀបប្រភាគដែលមានភាគបែងដូចគ្នានោះប្រសិនបើយើងត្រូវរៀបប្រភាគលំដាប់កើនគឺកូនត្រូវរៀបពីតូចទៅធំតែប្រសិនបើកូនត្រូវរៀបលំដាប់ចុះ នោះកូនត្រូវដងរៀបប្រភាកពីធំទៅទៅតូចចា៎អញ្ចឹងនៅពេលនេះអ្នកគ្រូនឹងកែកិច្ចការផ្ទះដែលអ្នកគ្រូដាក់ឲ្យកូនធ្វើសូមកូនលើកិច្ចការផ្ទះរបស់កូនឡើងចា៎ដើម្បីមកទៀងទាត់ចម្លើយដែលអ្នកគ្រូនឹងកែនៅលើក្តារខៀននេះជូនចា៎អញ្ចឹងនៅក្នុងលំហាត់នេះគឺយើងត្រូវរៀបប្រភាក ខាងក្រោមនេះទៅតាមលំដាប់កើននិងលំដាប់ចុះចា៎អញ្ចឹងអ្នកគ្រូយកលំហាត់ទី1មកកែមុនគឺចំណុចកដំបូងគេគឺយើងរៀបតាមលំដាប់កើនណាយើងរៀបតាមលំដាប់កើនអញ្ចឹងកូនមើលនៅក្នុងលំដាប់កើនដើម្បីដឹងថាប្រភេទណាធំតូចលុះត្រាណាតែយើងប្រៀបធៀបនៅប្រភេទនីមួយៗនឹងសិន ចឹងលំដាប់កើតមានន័យថាយើងរៀបពីតូចទៅធំយើងប្រៀបធៀបតែភាគយកនិងភាគយកទេចំណែកភាគបែងយើងអត់មានដាច់មើលទេអញ្ចឹងយើងមើលភាគយកមានលេខប៉ុន្មានខ្លះមានលេខ3 1 2និង4អញ្ចឹងណាតូចជាងគេអញ្ចឹងប្រភេទដែលតូចជាងគេគឺជាប្រភេទដែលមានភាគបែង1ភាគ4ចាអញ្ចឹងយើងបាន1ភាគ4អញ្ចឹងធំជាង1ភាគ4គឺប៉ុន្មាន ចាគឺ2ភាគ4ធំជាង2ភាគ4គឺ3ភាគ4និងធំជាងគេគឺប្រភាគ4ភាគ4ចាបន្តមកទៀតគឺយើងរៀបតាមលំដាប់ចុះចាពេលដែលរៀបតាមលំដាប់ចុះគឺកូនយកលំដាប់ឡើងរបស់យើងនឹង ចាយកប្រភេទនៅខាងចុងគេមកទៅសេខាងដើមវិញមកលំដាប់ចុះគឺយើងរៀបពីធំទៅតូចអញ្ចឹងប្រភេទដែលធំជាងគឺ4ភាគ4បន្តមកទៀតគឺ3ភាគ4និងចុងក្រោយគេគឺ1ភាគ4ចាអរគុណសម្រាប់លំហាត់ទី1យើងបន្តទៅលំហាត់ចំណុចខ ចាចំណុចខ គឺយើងរៀបលំដាប់កើនមុនដែរ
lùm đạp cản chân con bình nhận mơ từ lơ thị dục thật ta thị dục miền lệ màn khả thị dục đầu bao giờ miền lệ bấy muối pram nâng buồn chân tàu chuyên kế cứ muối phịa pram phỉ chà và tọa mà tiết cứ bấy phịa pram phỉ chà tàu mà tiết cứ buồn phịa pram phỉ nâng trong cõi kế cứ pram phịa pram phỉ bạn dương riêng lùng đáp chồng chả chứng như điệp lùng đạp chốt cứ dương dược tập hiện đến nơi hàng đào kì máu hàng trọng kế pram phịa pram phí tập một tiết buôn phịa pram phí bay phịa pram phí nâng môi phịa pram phí chả chứng cách cha tiệt được bao nhiêu cứ ban cai chọc hái được cho nên nếu cứ sừng khâm tha chậm lại được bao cồn cồn cứ trầm trơ đôi chi chậm lại nơi lỡ đặc hiện chả chúng mình nên tha con tiếng ở khnề ban vô chứ ba nâng ca điệp thiệp prophe nâng ca điệp lụm đạp prophe để miên thiệp bài đôi khnề hỏi chả chương sầm đạp nơi thay ní dương nâng bàn to merin prophe ở bao dương to từ tiết còn tái nẹt rú nâng nom con tiếng ở khnề ao score nơ prophe smart khnề chả chương thật táo prophe smart khnề nút chia prophe dạng đôi mặt định chả được chứ nè ngày nay con tiếng học này đang sắp xa bản to nơi mê riêng tí phí rồi bỏ chướng cứ mê riêng phổ phía đại dương đang sắp xa từ lỡ phổ phía xa khả nìa xa mê riêng phổ phía xa khả nìa nè cổ bàn đọa xa rong chênh phí sư phư sắp xa cô rồi bỏ cốn nơi tùm bò tí pram buồn chả bản to phí con tiếng học này bàn sắp xa phí phổ phía xa khả nìa hỏi con nâng ai dô phổ phía xa khả nìa từ pra pra nơi nông chi phí rô nơi bà chạm thang ai rồi bỏ cốn prom tiếng con ai giờ tới prau chỉ riêng không ca sắc xa từ lời mục chia đợt tây tiết phong đài chả chẳng ta prophe smart khnề chia prophe đội mật định chả thưa mấy đam bay đăng tha ta prophe nút smart khnề rứ quỳ môi co mình smart khnề chẳng xong con tiếng ở khnề tam đan chỉ mùi nẹt kru đội to từ chả chẳng nẹt phụ bị chuyện nát nẹt kru ở miền linh là bánh phân hệ y tế được cho nên xong con tạm đàn mới thà ta nè kêu nâng vừa vậy nè bên đây nè kêu miền cọ đà bay sần lấp đà miền tùng hôm phân khía chà con khinh phân khía chà bay này cứ phân khía chỉ mới nè kêu nâng vừa ấy chà nè kêu bọt cọ đà nâng chia pi chậm nãy chà còn mới á chà hai nè kêu dọc mùi mà phá sần chẳng nẹt rú bọt cả đàn hết chia pi chậm này đập bay ở khơi chữ bát nẹt rú nâng cục bọt cả đàn còn mới chà chẳng nẹt rú chai cả đàn hết chia pi chậm này smart khnề hai nẹt rú nâng cục dột muôi chậm này chà chẳng nè kru nâng chốt vô mùi chậm nái chà chẳng bỏ phía tang ao phần này đây nè kru chốt ở xa mà nâng còn màn chà bỏ phía tang đây nè kru chốt vô ní cứ xa mà nâng mùi phía phỉ chà to một tiếng kru đang đi mấy nè kru bọt chì phì hủy hả ấy nè kêu nâng bọt cả đàn ni chỉ pi mà đòn tiền phải tôi trường muốn chả giáng chầm nay đi mui cứ biên tùng hôm pon khnề còn mơ nát chầm nay đi mui cứ biên tùng hôm pon khnề giáng pe đây nè kêu lia tới tha ta miên phần màn chầm nay chả cứ miên chầm nuốn buôn chầm nay chà,
chăng cả đàn đấy nâng chân tay chia buôn chậm này nhà kêu nâng cu ở con mơ khơi nhỏ chậm bác chả chăng cả đàn tì pì nè nhà kêu bàn bài viết chia buôn chậm này nửa bên đấy nhà kêu nâng cu gió nửa pì chậm này chèn muối pì chả nè cung cung vô pì chẳng phải sanh bao giờ sẽ chia prophe tang chậm này đây nè cung cung mấy nằng cứ sma nằng bồn màn muối pì pì đỏ đá chả ở đây để sao pì nít dương bay gọi là nít chia chia buồn chậm này hai hai dương cung vô vô pì được chưa nè prophe tang phần này cung cứ pì pì buồn chả to mà tiếng cậu đang mui đây nơi sao mà nắng chà nè kêu bọt chỉ pì hơi nè kêu bọt chỉ pì tiết ở trên chị buồn chấm này đôi cậu đặt tí pì chà bọn tôi mà tiết nè kêu bọt hai mà cho ăn tiết tôi thông con chà tôi chiên cậu đặt tí pì tiết chẳng còn tiền mất hà ta nợ pê đây nè kêu lia cậu đặt đi lau ta ở chân chia phần màn chậm này hai chậm này đi mũi smile khnhi đại được tì chà ở bên phần này nó còn á chà chẳng nợ pê đây nè kêu lia tới cậu đặt nâng khơi miền chà tạm đan nâng rót cho mũi nâng nè kêu chà đặc biệt khơi chất mát tôi này cụ ấy mơ là mà này con chân cả đa để bọt cho đàn tông mày nắng vì tay chia tuần màn chùm này xong rồi mơ tới chà chân lang màn chùm này còn rộp mớ môi pi bay buôn pram pram môi pram pi pram pram bay láng đo tơ pram bay chấm chấm này chà chẳng chân mơ pram bay chấm này đi thật ta nè kêu nâng cú vô màn chấm này tiệt chà nè kêu nâng cú vô chấm nún buôn chấm này tỏ môi pi bay chà buôn chấm này chẳng nợ bên đi nhà kêu cu vô buôn chậm này hơi con ai từ xe vào phía tang ao chậm này đây nhà kêu cu bàn thế tá phần màn phía nâng phần màn chà chẳng mấy nâng chai chia màn mình chai chia pram bay chậm này hay nhà kêu cu vô màn nhà kêu cu vô buôn chậm này chẳng dương ai từ xe bán thá buôn phía pram bay chà chẳng vào phía tang này cu nay cái đoạn tỷ bảy cứ buôn phía pram pram bảy tỏ chẳng nghĩa tâm mơ cái đoạn tiền bảy lần quýnh tái con mờ tha nơ lơ này để dừng chột nát này tỷ muối cái đoạn tỷ muối mùi chầm này đoạn tỷ pí nít pí chầm này chẳng số tha cái đoạn tỷ muối mùi chầm này nâng pí chầm này nì miên tùng hôn con khnê được tỷ chà chẳng nè kru nâng cho con mơ nên là con á chẳng miên này tha mùi chầm này nít cứ vì sma nâng pi chậm này này cả đa tì pì cho con mơ màu cả đa tì bảy chà chẳng con khơi tùm hôn vì sma này đấy chà bơ này khú vô và toàn trên đạo ai tiền chà chẳng con mơ là mui chậm này nâng pi chậm này ní hai nâng buôn chậm này nâng khang cả đa tì bảy ní thà táo vì miên tùm hôn phôn khá này được tì chà chẳng con khơi tha cả đa tiền bảy ní cứ miên tùm hôn phôn phôn khá ba cọ đa tiền bay này phần này châu này miền tùng hùng phần khnía nu dương đằng bán pro phe tiền bay ní co smile khnía đài chắc này kêu ai cho xe bán thá mùi phe pí smile nằng pí phe bốn chả smile nằng pí phe bốn hai nằng smile nằng bốn phe pram bay chả chẳng còn mở mũi phía phí sma nâng phía phía bốn sma nâng bốn phía phẩm bầy nhưng con mơ kết mơ thả ta bảo phía tiền bầy nâng sma hơn này được tỷ hay vì sma hơn này chẳng mệnh
Hay dương ai bỏ slide tham mắt đầm bay ở khơi tham bộ phiệt tiếng bay nâng cư chia bộ phiệt đáy smile khả chà. Bà con mò xâm lưng là lờ rút con nâng khơi tham chùm này châu tiếng bay chùm này cứ smile khả chà. Nhưng chắc bằng tệch tiết nẹ cổ nâng bằng hai à con khơi tham bộ phiệt tiếng bay ní bất chia smile khả chà. Nhưng chắc nâng nẹ cổ nâng bỏ slide bằng hai tham hãy đấy bàn chia mùi phía pi nít sma nâng pi phía bốn hãy đấy bàn sma nâng bốn phía pram bay từ tiền tỏ chân chập đám con cất mơ tiếng ọc nè chà chân mùi phía pi sma nâng pi phía bốn ta chân trai phơ bộ mà vị thi ở vậy đầm bay đầm thả mùi phía pi cứ sma nâng pi phía phía bốn chân con mơ mùi đầm bay ở bàn tới chỉ pi ta chân trai phơ mà thi ấy chà, cứ dương trâu thơ phơ bỏ màn vị thí cùng hai dương quân viên nâng nâng phì. Miền này tha dương dược mùi mà cùng nâng phí mùi phì đó phì. Chà, nhưng chắc dương dược phía dược ta cùng nâng phí mà ấy phì. Chúc phía bài bảo phía dược cùng nâng phí chẳng còn cùng phía bài ní nâng phí đài. Miền này tha cùng dược phí phía dược ở phía bài phí cùng nâng phí tới chia buồn. Chà chúng mình này thà con dục bảo phiệp mùi phiệp phí mọc con nâng nâng phì. Bạn to tới tiết, nẹ cổ nâng bằng hành thà mùi phiệp phí sma ở buôn phiệp pram bầy. Mùi phiệp phí ní cứ sma nâng buôn phiệp pram bầy. Chúng mùi phiệp phí sma nâng buôn phiệp pram bầy con trời thơ bảo màn vị thi ở vầy. Chà, cứ con trời, con ai cho phiệp dục, tới thơ mẹ khơi buồn. Chà, cứ con trừ con phía dược ní nâng nâng buồn. Miền này thà muối buồn đó buồn. Phải nhớ con? Chà, chúc phía bài ấy. Bảo phía dược con nâng buồn hái. Còn con phía bài ní nâng buồn đài. Nhưng chẳng, phì buồn đó mà nâng pram, pram bầy. Nhưng chẳng, cao phía con dược mùi phía phí mà con nâng chụp nguồn buồn ní. Con nâng bàn phía phía buồn phía pram bầy để mà ơi mùi phía pì trong mùi tiền ta pì phía buôn nè sma nâng buôn phía bầm bay rửa tề chà mà dùm nói tiết cứ pì phía buôn sma nâng buôn phía bầm bay chà nhưng chẳng con mơ cầm nào pì tự buôn buôn ít tự bầm mùi nhưng chẳng kẹn nha bầm ma vị thi ở vầy chà cứ bầm ma vị thi côn đài chẳng con thở côn màn pi phần màn đó mà nâng buồn chẳng bên này thá con côn nâng pi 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 đó buồn chà ba phía do côn nâng buồn hai cho phía bài chà còn đôi khi cứ con thở côn phía bài nâng nâng pi đài họ buồn pi đó pram bảy chà chẳng ba đại dương do pi phía buồn mà côn nâng mê pi nô dương nâng bàn phật thiện mỗi tiết cứ buôn phịa làm bấy sma nâng mũi sma nâng pi phịa thì buồn nỉ tân tâm nâng nịch này ta pi phịa buồn sma nâng mũi phịa pi dạng mạch chà chẳng đâm bay khơi pi phịa buồn sma nâng mũi phịa pi nô dương trở vơ bảo màn vị thế chạy chà chẳng con thấy chạy nâng phẩm màn cứ chạy nâng pì nghĩa này tha giờ pí mà chạy nâng pì bán mùi chà chốc chắc là pê thì ní thì bái cứ con thấy chạy nâng màn cứ con chạy nâng pì đài chẳng buồn chạy nâng pí mà nâng pì chà chẳng dương dột chạy nâng pí thì bái có chạy nâng pì nút vào phía pí thì bốn cứ mà nâng môi phía thì pì chà nè cứ nâng bằng hai con mình to tiết thả ta buôn phịa bầm bầy ni sma nâng mùi phịa pi dạng mạch chà hai dưỡng thơ bầm ma vị thi ở vậy cùng ơi chân lõm chà chẳng buôn phịa bầm bầy sma nâng mùi phịa pi dạng đôi mặt đạch chà chẳng pi buôn từ mùi dưỡng thơ lấy chà dưỡng thơ bầm ma vị thi chạy
Chà. Chẳng con cứ mơ thả tao dốc buồn tới chạy nâng mát bắn xa nâng mùi. Dường dốc, hiện dốc buồn nịa. Một chạy nâng, nâng buồn. Buồn chạy nâng buồn, xa mùi. Bảo phía dốc chạy nâng buồn, tao phía bay chạy nâng phần màn. Chà, phía bay ní, có chạy nâng buồn đài. Chẳng phạm bầy, chạy nâng buồn, xa ơi, phì. Chà. Rồi chứ nâng dường dốc, hiện dốc nâng phía bay. Một chai nâng chầm nguồn bốn, nu dương nâng bán, môi phía, phía phì. Chà, đôi chứ nế, dương à tiên bàn thá, môi phía phí, xma nâng phì phía bốn, xma nâng bốn phía prám, prám bầy. Chà, nhưng chứng, thưa dạng mạch, cầu ơn prao bảo mạng vị thi ở vầy khá là, đàm bây rộp bảo phía xma khả nế. Chà, nhưng chứng đàm bây rộp bảo phía xma khả nế, nè cựu ban phơ bằng hành hay cứ miên pro man vị thi cốn nâng pro man vị thi chạy đối chứ nét đàm bầy rốt pro phía xa mạc nế dương trâu dục phía dục nâng phía bầy từ cốn rư muôi có chạy nâng chồng nuôn tái tại mùi miên này tha bà con dục phía dục chạy nâng bốn phía bầy có con chạy nâng bốn đài bà con dục phía dục từ cốn nâng phí phía bay có con từ côn nâng pi đổi khnìa. Chà, đập bay ở càn tài chế bác, nẹ cử nâng bằng hai phải nhát chùn cồn. Chà, đàm bấy, rộp, ở ba nơi bảo phía xa mạc nế, ta dân trời thu định đầy. Chẳng đi phải nhát, đàm bấy rộp, ở ba nơi bảo phía xa mạc nế, dương trừ cún rước chạy phịa dột nâng phịa bánh nâng chầm nuôn tài muối copy sồn chà chắc mình đi tham bà dương chong rô bảo phịa xa mạc nế con kron tài cún rước muối có trái rồi viên phịa dột nâng phịa bánh chì muối nâng chầm nuôn tài tài muối tài ọt ọt dột sồn tì hát ấy vì bố muối chầm nuôn cún nâng sồn cứ xma sồn chà ủ thì họ buôn con đường sồn xma sồn nó còn nát chà nhưng chẳng là bây ai con cần tại chế bạc tài lưu bảy nhạc rồi bỏ nhớ nè cơ đu nâng bắt đo lùm hạt chun con ạ nụ vọt chẳng sống tiếm siêu phở bịch chà sống tiếm siêu phở bịch là bấy phơ lùm hạt. Chà, chẳng con sông mơ lùm hạt tiền ọc này á. Lùm hạt. Chấm nói cỏ. Pra ở. Vị thi cùn. Đàm bấy rộp rộp hiện bấy đầm bố. Chà, mình đây thay dừng dơ tại bấy đầm bố. Sma nâng mùi thiện thiện bầy. Chẳng mình đây thay dừng dơ mùi thiện bầy. Từ phơ bộ mà vị thi ấy, đàm bay rô bảo phía xa mà khá nê chấm nôn bay đàm bầu. Né, lùm hát ti chấm nôi khó, bảo vị thi chạy, đàm bay rô bảo phía phi đàm bầu, xa mà nâng buôn phía đọc phì. Chà, à kháng lơ con phơ bảo mà vị thi cún, kháng kháng con phơ bảo mà vị thi chạy. Chà, chắc nè khu tục về lại con bay nê tí, đàm bay con xạ là bó kết mờ. Chà, hát ta con đồng phơ, khơn chùm lòi bồn màn khá là. Tỏ, chạp đám. Phơ nơ khăn ông xíu phơ, xa xe đáy đồ bà cồn. Chà, ọ cồn. Nè cừu xung khâm tha, con cồn tiếng ọ khăn nia, bàn phơ lùm hạt đi hai hai. Chà, hai con nè cừu xung khâm tha, cô nông thu trâu bàn thị tràn tịt. Chà, nếu bây giờ con phớ ai nâng mơ tới tam cùng rưu lưu tì hò ní, hai con đưa mà thôi lùm hạt ní. Chà, nhưng chẳng, xâm rạp lùm hạt rồi bao giờ nơi bên ní,
Lùm hát chùm nơi có, cứ kì ai dưỡng pra bảo màn vị thị cùn. Đàm bấy rô bảo phiệt bây đầm bố. Đại xa mà nâng mùi phiệt bầy. Chà, hai dưỡng đăng đáy tha, đàm bầy rô bảo phiệt xa mà. Cứ dưỡng ai phơ bảo màn vị thị cùn nâng bảo màn vị thị chạy. Chà, đau dưỡng dược phiệt dược nâng phiệt bấy. Từ cùn nâng chùm nôn tài mùi. Tài liệt hán cứ khóc bí sồn. Chà. Chắc nè, cứ nâng cài chung con từng ọc nế. À lấy bộ phía khẳng lớ, mùi phía bầy. Chắc dân kết hai dân côn nâng bồn màn. Thì ai dân côn nâng con á, dân côn nâng màn ọ. Kế xua rốt hai côn bay đầm bồn. Chắc mê tầm bồn kế cứ mê pỉ. Chắc nè, cứ côn nâng mê pỉ. Chà, ba phía do côn nâng mê pỉ, phía bay có côn nâng mê pỉ đôi khí nế. Tỏ chắc dân côn. Mùi bì đón. Máng con. Mùi bì đón. Bì. Chà. Chấp hiệp bánh. Bây bì đón. Pram mùi. Chấp dân khơi nhạc. Bảo hiệp đài đôi. Nâng. Đài xa mau nâng mùi hiệp bấy cứ. Bì hiệp pram. Pram mùi. Tỏ. Tới là tí bì. Anh ấy nè khu phở mê bì. Chân phụ tộc bì mê bì. Tới cư dân. Côn nâng mê bầy. Chấp dân dục hiệp dục. Côn nâng bấy. Để cho nét phía bánh dừng côn nâng bấy được khả nịa. Chẳng chẳng lời trên màn. Mùi bấy đón. Bấy. Bấy bấy đón. Pram buồn. Chà, thấy chứ con? Tỏ, từ tiết. Chẳng rộng bộ phía để xa mơ tị bấy. Dừng côn mê pi mê bấy hái. Chẳng dừng côn mê buồn. Chẳng bảo phía dừng côn nâng buồn. Phía bánh dưỡng có côn nâng buồn đài. Mùi buồn đó. Chà, cứ buồn. Bây buồn đó. Chà, cứ xa nâng đọc. Đọc bì. Chà, chẳng con khơi hai tha. Bỏ phía bây đầm bồn. Đài xa nâng mùi phía bấy. Cứ. Phi phía bầm mùi. Bây phía bầm buồn. Nâng buồn phía đọc. Đọc bì, chẳng dừng dô chùm lại đi, mô tờ xê nữ, kháng cọng, nhá. Mùi phía bấy cứ xma ơi. Xma nâng bảo phía bì phía bảo mùi. Xma nâng bầy phía bảo bốn. Nâng bốn phía đọc bì, chà. Ní cứ chia bảo phía bấy đầm bố, đá xma nâng mùi phía bầy. Nhạc rưu xong khâm tha côn tình ọc nế. Có khơi chùm lại đôi nhạc rưu đài, chà. Chẳng dân bằng to từ lùm hạt khó, chùm nạch khó. Dân prao bảo màn vị thi chạy mà đòn. Ná. Ta dân prao bảo màn vị thi chạy nâng bồn màn. Đàm bấy rô bảo phía phi đọc bốn. Sma nâng buôn phía đọc phì. Đó. Chẳng buôn phía đọc phì. Kể ở dân phơ bảo màn vị thi chạy. Mạnh xong xay đã chạy cho tên mà đòn. Đó. Chạy nâng màn. Chẳng con mơ phía dọc nâng phía bày. Phía dọc miền lệch bốn. Thì bài miền lệ chấm nôn đọc bì. Chẳng buôn nâng đọc bì ta chạy đạch nâng phần màn. Chẳng còn ai đánh bì lệ tội tớ. Chẳng được không mê bì. Ta buôn chạy nâng bì ba nế. Chà buôn chạy nâng bì đạch. Cho đọc bì chạy nâng bì ba nế. Cậu bàn đài. Chẳng dừng á chạy chấm nôn đi nâng. Nâng bì. Miền này tha dược buôn chạy nâng bì. Dược đọc bì chạy nâng. Nâng bì. Còn ọt ai dơ chấm nôn. Ọt ai dơ phía dược chạy xê. Lẹ khăn đạch hát cứ con trời chạy nâng chầm nôn tài mùi. Chẳng miền đây tha phía dược nâng phía bài nâng. Cứ trời tay chạy đạch nâng phía đôi khỉa. Chà, tỏ. Buồn, chạy nâng phía bàn phần màn. Buồn, chạy nâng phía bán, bàn phía. Chà, chẳng con chạy xa mới thở gọn. Buồn, chạy nâng phía bàn phía. Chẳng cho phía đó, buồn. Ok, chẳng tỏ tiện. Đọc pi chạy nâng pi, bàn màn. Pi mà đó xa mà nâng đọc pi. Chà, cứ bán rằm mùi đồn. Chà, chẳng còn côn mùi bây máu, bỏ mùi pi đó, đọc pi. Chẳng dân khơi hái, tha bỏ phía buôn phía đọc pi, cứ xa mà ái pi phía rằm mùi. Chà, bọn to tới tiệt. Chẳng, tông nít có chia lệch chạy đài. Chà, chẳng tha chạy nâng màn. Anh ấy chạy nâng pi ấy. Chẳng này chạy bầy bàn ấy. Đó chẳng dừng mở. Đọc pi chạy nâng bầy bàn ấy. Đọc pi chạy nâng bầy bàn. Chà.
cho buồn chạy đằng bay bàn ớt bay và mà đong xem đằng buồn chà chẳng chạy đại tề ba pi đọc pi chạy đằng bay bán hỏi buồn chạy đằng bay ở bán chẳng dương ớt à chạy trò phiện ní phiện vô đằng phiện bay ní chùm muối nâng chùm luôn bay bàn tề chẳng dương trớ rốt à ná đá bạch đằng pi ná bay ở cao tỏ tự buồn buồn chạy đằng buồn bàn ấy bàn cho đọc pi chạy đằng buồn bàn nè ok bàn chân dừng chạy bia nắng nắng buồn tỏ buồn chạy nắng buồn sao màn buồn chạy nắng buồn cứ bán mùi đọc pi chạy nắng buồn bàn màn đọc pi chạy nắng buồn cứ bán bảy chà chân còn khơi hái thá pro phê pi đồng bồn đài smile nâng buồn phía đọc pí cư pí phía bà muối nâng muối phía bầy chạy toàn chẳng chẳng lời dân ai sẽ bàn thá buồn phía đọc pí smile nâng pí phía bà muối nâng muối phía bầy chạy chẳng nẹ khu sân khâm thà con tiếng ọc nê nâng miên phía chá ơn đại phư lùng hạn nịch bàn trầm trừ chà nếu bê đại con phương lùng hạn nịch bàn trầm trừ miên này thà con bàn dùl hai nữ ca rô bảo phiện đại sma nâng bảo phiện mùi tiết chẳng đọng bê rô bảo phiện mùi sma tư nâng bảo phiện mùi tiết dương ai phư bảo mà vị thi côn của bán chạy của bàn tay bảnh nhạt đại nệ cừu sông đám cứ nâng chầm nôn tay tay mùi bà con côn nâng pí thiện gió phía bay con nâng phí bà con chạy nâng phí phía dốc chạy nâng phí phía bay của chạy nâng nâng phí đài chà mà đó thật lòng đi nè cừu xong chú liệt thẹp con bằng tách xong con cử lệch mà mơ trong ca xó xê rộp hiệu rộp bỏ nè cừu nâng lơ cạch ca này ta con xong kết khương giảng mạch ca phí video muốn con nè cừu bàn bằng hành đá chà trong ca xó xê chẳng con mơ tiếng ọc này á สำหรับสัญญาโรบานี่ตามให้ประดามติดนะที่ปรุงเนี่ยครูบานจูบเสร็จจีจราได้สอเซ่ขบจ้ะยังเนี่ยครูสังคมทาโกนเสร็จได้บานโจรูมาเรียนถึงมือเนี่ยครูในทั้งไงนี่หนึ่งจุดบ้าให้หนึ่งสอเซ่อัดขบตีสำหรับสัญญาโรบ้าสมโกนกู้หนึ่งเลือบบรรทัดในกรลาสิวเพอโรบกโกนแต่งออกเนี่ยกองกู้หลังเตลือให้กองกู้เลี้ยงจมูกข้างโคมยังกองกู้อ้อยอ้อยสมาร์นะเคยเนี่ยกู้หนึ่งเลือบประตูนั่งต่างอ้อยให้ก่อนจะมาดอข้างโคมนี่ก็จังแหนั่งมวยตีดก้นมือสังเกตมือสัญญาสมาร์ตบอเนี่ยครูยังไม่เห็นไหมจังสัญญาสมาร์ตคือสัญญาโรบ้าเนื้อเลือบันตัวสัญญาสมาร์ตคือก้นตะแหล่เจ้าโคมมวยให้นางลางตะเลือมวยเอาปัตตานั่นคือเนื้อจอมกระดาษแต่ก็กลมเอาเคลียร์เคลียร์คลังได้มันแมนปัตตานั่นจังให้cô nạ sinh nhà xe mời nè in nè vì ớt xa tên là cô nát nhưng chẳng cô nạ hiền mà khẩn mà nè tại thơ mấy ai bà tuột nâng vía vì nơi chọn cả đào nế cứ chia rộ biếp nông ca sơ xê rộp hiện chà ở con côn tiếng ọc này á nhưng chẳng xâm rạp ca cho rùm sắc xa phi trong ngày chung mùi nẹ cừu nơi tháng ngày nế tờ lư mê riêng rộp hiện xe mời khẩn này á chà dân dựng đơn hỏi thà đàm bây rô bàn nơi bộ phía xe mạc này cứ dựng trời cốn rưu mùi cò chạy từ lơ phía dốt nâng phía bánh nâng chầm nuôn tài muối đài khó phí vì sầu chà chẳng mê riêng bỏ dưới nơi thầy ní cậu bàn bánh chọc đá hai môn nâng bánh chọc nẹ cừu nâng bắt đọc cái cà phê chun côn tình ọc này xong ba siêu phơ sạc xa cô làng tình ọc này nơi tùm bò ti bạm buồn chà chân dựng bạc từ tùm bò tì bạm bốn chà ní mê riêng bò phía sma khỉa chân nơi nông mê riêng ní cứ miên lùm hạn nơi kháng cào chà chô bòm pinh bò ốc kháng cào chân rụp ní gò con ai cụ bàn đá xong cụ rụp hai nâng thư lùm hạn nâng một tiếng ọt ní ná chà pi chùm nọt có là hốt đo chùm nọt chô chà ở con xâm rạp ca tạm đàn rộ bọc côn tiếng ọc này
hai nẹt kêu sùng khơm tha con từng học nên nâng bản to cho rùm sắp xa pi trong ngày chỉ mùi nẹt kêu nơi mê rin bản to tiệt chả tận tâm nâng ní sông con từng học nên miết sốc phiệp lõ kịch thuật pi trong ngư cài xa hai xe xế chả nâng ạ nô vọt nơi cơ buôn ảnh á máy tam ca nai nôm rồi bọc rồi xuống sốc hà phị bá nơi bê đẹp con chênh thật cáo sông con từng học nên đẹp xa cùng liệt sử vật tiếp nâng bẹ mà bẹ bàn chọc chuồn chả tài complex nè vừa cái cà phê ở nhà guru phong prom tiền sản lực cái cà để con bàn tập tu pi lục guru nhà guru ai ai sala cha xong học quần.